Nabatal. Engka pakkutana, makkeda maga ko anunna tauwe. Eto? Nasaba makkedai okkoro haddese'e, sakarahu anummu. Eto? Iya, tapahang ya? Tapi niga tona tau tuli melo mappakarawangi. Engka makkiro. Jadi iya pentingnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammase nennia akkamase simata, nasibawai teppe maraja, natopadangka pasilennerengngi ibadah salat maghrib, dan kita niatkan sekaligus iktikaf. Jadi, pallawangenna mangaribie issae ipakkegunai dengan niat iktikaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iyatu tau iktikaf e sijang itu masero lebbi naiya tau massempajang selama 10 tahun lamanya salat sunat. Jadi itu ampai para ulama itu meminta kita iktikaf. Yasengnge iktikaf, tudangngi tennang marengkalinga naiyakia atie de nappettu massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka memang to kelebihan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Wedding marengkalinga, wedding mappikkiri, tapi wedding massikkiri. Itu tiga hal yang bisa digabungkan. Jaji tetap parengkalingai makanja, tapi atie de napaja maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka yase'na sikkiri yaseng tapakkoro. Tapakkoro itu adalah meresapi hakikat semua yang diciptakan oleh Allah. Yaregga inawa-nawaiwi sininna agagae nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu masero lebbi inaiya massempajang sunnae sisebbu rakanna. Itu keutamaannya. Makanya mudah-mudahan pasengngi, nasaba ini pengajian tak berlanjut, tapi ya ko meloki buka session tanya jawab, taddampengika untuk malam ini tidak bisa, nasaba ada pengkaderan ulama di Puncak Bilah, dan itu dilaksanakan oleh Nahdlatul Ulama, dan saya harus ikuti karena 10 menit menjelang masuknya waktu Isya baru ditutup. Jadi dena cocok mau taddampengika, saya 5 menit sebelum masuk waktu Isya, karena saya tadi tes dari sana itu kurang lebih 5 menit. Jadi pole Bila lettu okko kurang lebih 5 menit. Jadi alhamdulillah, jadi mudah-mudahan bisa saya tempuh sampai 5 menit itu pas bisa sampai ke sana. Jadi ini penting saya sampaikan, purani ubahas maddiolo tentang al-wudu, jenne. Jaji tapaham manenni iyaro kaidana jenne, istilahnya pekko batewe majjenne. Iya makkokkoe melo ibahas nawakidul wudu dengan sunanul wudu. Jadi engka yaseng nawakidul wudu, yasengnge nawakidul wudu iya maddusakengnge jenne. Jaji aga passabareng nawedding rusak jenne. Nah, iyaro. Ini yang menjadi permasalahan, tapi engka tu matu hilapiah. Yasengnge hilapiah perbedaan pendapatna tau panritae ri sesena yang membatalkan wudu. Tapi yako meloki pilei amangnge, engka matu kesimpulanna makkeda, yako meloki aman, ambil jalur ini. Makkiro, kehati-hatian. Nomoro siddi, lamastumun nisa, menyentuh kulit perempuan tanpa menggunakan pelapis. Jadi, sigessai olina aroanewe siba makkunraiye, na degaga pallapi'na. Masalah iye dua. Makkada, iya ko muhrim, de namarigaga. Yasengnge muhrim, silessuretta, anakta, ibu, itu yang tidak masalah. Jadi, iya ko baine, tania muhrim. Menurut Imam Syafi'i. Jadi, iyatu baineta tania muhrimta. Nasaba yasengnge muhrim dari kata mahram, mahram itu haram dinikahi. Jadi, iya harangnge lai pubaine atau harangnge polakkai di makkunraie, itulah muhrim. Haram digauli. Naiya bainewe dinikahi dan digauli. Sehingga makkedai Imam Syafi'i, istri itu bukan muhrim. Jaji, ko sigessai olina aroanewe makkunraie na istri suami istri tanpa pelapis, maka itu batal wudu. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Engka tu matu makkeda istri muhrim. Jadi, engka tu pendapat makkeda iyaro benewe de naddusaka jenne, nasaba engka haddesana. Nabitta Aisyah makkeda, Nabitta pole majjenne, naleppa baui bainena, nappa matteru lao massempajang, dena najjenne nassempajang. Berarti dena batal. Makkedai Imam Syafi'i, de nakkeda, makkedai Aisyah, polei majjenne Nabitta, naleppa baui bainena. Aganna bainena Nabitta nabau. Di situ masalah. Jaji dena jelas. Makkeda iya ko sara'na nabau, berarti engka pallapi'na. Karena istri Nabi menggunakan jilbab. Jaji dena marigaga, nasaba de to nasigessa. Itu kira. Kemudian engka si haddesana Aisyah, makkeda engka nengka matinroka sibawa Nabitta, tengnga benni peseddinga. Lau sappai Nabitta, ka dega lampu. Lau sappai Nabitta, de nengka de ugessai. Macenneka, macenneka, sappai ka macikami bolana Nabitta. Macenneka sappai, lau karawai mappammula ajena Nabitta, ukarawa nennu gangka ulunna. Oh, sujui Nabitta. Bikene batal i jenne'na aroanewe, bainewe, sibalakkaie ko sigessai, paja memenni Nabitta massempajang, apa sujui lau gessai. Makkedai Imam Syafi'i, massempajang ga Nabitta. Na makkedami Aisyah sujui. Dena iya manenna tau sujue massempajang. Itani gare. Berbeda to? Iya na ampai parellu ipahang alasanna tau panrita na mala kedudukan hukum, namanya istinbat hukum. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako meki, makkeda ka na, iyako ciaki mappangewang, yalai jalan pintas. Untuk lebih hati-hati, aja na tasigessa baineta. Kan magampang moje, baineta pake salisapa, engka topa talkumna, iyako meki bau, de na marigagai bau, tapi aja nasigessa olie. Tapi engka to tu tau panrita makkeda, iyako bainewe na muhrimna, karena dia sudah dinikahi. Awalnya bukan muhrim, tapi setelah sudah ijab kabul, maka dia adalah muhrim. Iyako Imam Syafi'i tania. Iya bainewe bukan hak milik, tapi dia hakut tamlik. Yasengnge hakut tamlik, hak pakai. Paham ya? Itu nama kasararo. Jaji iyatu bainewe tania hak milik, hak pakai mi. Nah, itu. Ini dalam Fiqhul Islam wa Adillatuhu. Iya ko de tasepakat, taru jelaskan. Karena ini yang agak berat memang dipahami sebenarnya. Namo anak pesantren, Pak, kadang juga di sini bingung. Magai nakkeda hakut tamlik, hak pakai. Makanya, dari dulu hukum fikih, degaga lalenna narekko meloi mallakkai, meloi mabbaine aroanewe, minta izin kepada istrinya. Itu secara fikih, ya. Jadi, niga ilamar, kan makkunraie. Niga yang dikhitbah, itu kan perempuan. Makanya karena wanita yang dilamar, berarti kasarnya dia yang dibeli. Kan makkiro. Walengi contoh, iya ko engka HP telli, idi wajai, nappa yala. Iyaro HP we idi ga punna. Ko purani telli. Berarti iyako idi punna, berarti yappunnaini to? Tapi iyaro HP we nappunnaiki ga? Ha? De. Jaji iyako meki melli HP baru? Hah? Bebas. Nah. HP mu bicara ya. Hah? Contoh mi walengi. Jadi iyaro HP ko purai tawaja, de nawedding napake tauwe ko de napermisi okko idi. De nawedding engka tau tawai narekko de nataleppe. Makanya orang yang sudah dikhitbah tidak boleh laki-laki lain datang mengkhitbahnya kecuali yang pertama ini lepas. Itu hukum. Jaji, ko engkana tau pura mewai ada iyatu tomatoanna makkunrai, aja natalao mallulu-lulu idi, iyatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng mabbaja laleng. Aga yaseng mabbaja laleng? Laipodangngi makkeda de'to gaga tau pura taroi. Iya poko de gaga, terbuka jalan. Tapi iya ko engka aja talao. Magai? Tajengngi jolo, caupi iyaro nappaki maju. Nah. Makko matitu HP onna, iya ko engka HP purani yelli. Berarti iyaro HP we purai waja. Pada onna ero, ko ipubaine makkunraie, iwaja, siaga waja ellinna makkunraie, masempomi okko Sidrap. Biasa tassaperangkat alat sholat. Sempomi. Di balancanami maega. Iyamiro parenna. Pak meloi matterlongang iya makai soli. Nah. Harga wanita itu sangat murah. Seperangkat alat sholat dan sebuah cincin emas. Jaji, iya ko engka makkunrai, mahar itu adalah harga wanita. Iyanatu ampai mahar tidak boleh dipakai oleh suami. Itu hak mutlak istri. De nawedding tu makkeda maharta talengnga jolo upake, tidak boleh. Kalau istri tidak mau, jangan. Tidak boleh. Makanya engka ulama tidak membolehkan menggunakan seperangkat alat sholat sebagai mahar. Magai? Sujjadanna matu mesa napake lakkainna, na deni lawi okko bainena. Nasaba itu hak mutlak istri. Jaji de tu namasoli makkunrai, Pak, masempomi. Siaga ellinna pake sempajangnge makkokkoe, 200 sebbu lah gennani. Sempo ladde'ni. Iyamitu dibalancai makaega. Ya, makanya kembali, Kak. Jadi, iya tu ampai makkedai Imam Syafi'i, wanita itu dimiliki, tapi bukan saling memiliki. Ye, ko engka tau makkeda, "Kita saling memiliki." De. Paham ya? Itulah sehingga yang boleh mentalak istri hanya suami. Istri tidak bisa mentalak suaminya. Na tu ampai namo makkasiratu makkunrai makkeda, "Utellekko, utellekko, utellekko," de na, tidak pernah jatuh talak. Tapi laki-laki satu kali saja ngomong, itu sudah jatuh. Makkeda engka ga hakna makkunrai wedding tellai lakkainna? Boleh, ketika dia terwakilkan ke pengadilan agama. Iyanatu ampai ko siga talie, narekko deni yaleng nafkah, nalao mallaporo ko pengadilan agama, kemudian nawajai 10 sebbu, maka pengadilan agama yang mewakilkan untuk mentalak itu. Jadi, iyatu ampai ko lai sidatai na de nalao lakkainna katellu, pettu bawa tu kara-kara. Iyami ko toli laui maderri malampe. Nah, itu magai. Nasaba pengadilan agama yang langsung memutuskan. Nah, makkiro diwakilkan istilahnya. Rewa kape mangina tu ampai makkeda Imam Syafi'i, istri itu bukan muhrim karena dia digauli dan dia dinikahi. Nah, orang lain yang dimiliki istilahnya. Tau laing yappunnai. Nah, kiro. Itu apa? Tapi makassara to. Nah, itu. Kemudian, na rewa kaya koe. Sigessa, nah, itu. Tapi aku indo silessureng de. Pendapatna ulama laingnge, kega Imam Malik. Makkeda Imam Malik, dena namo sigessa, de to namarigaga. Iyami nabatal narekko engka kontak. Nah, kega sengka kontak, engka hawa nafsu. Katu biasa makkeda, "We, macekke-cekke limanna." Nah, katu tu majjama biasa makkobi-kobi, makko, itu. Nah, itu. Jadi, ini penting. Jadi, di sini ulama berbeda. Kemudian engka lalo makkeda Abu Hanifah, aga naseng, berhubungan badan pi tauwe na batal. Nasaba lamasa dalam bahasa Arab itu tiga makna. Yasengnge lamasa sigessa, lamasa to bahasa Arabna. Iya ko sigessa nengka syahwat, lamasa mato bahasa Arabna. Kemudian, iya ko berhubungan badan ite na sigessa iyaro alena beliau, lamasa mato asenna. Ni kegana. Jadi, idi mani kega meta pake, ya ko engka tau namo sigessa sieka tanni lima maga, kada de nabatal, apa de to ka syahwatku, berarti engka pendapat napake. Itu fikih. Fikih mani ya. Ya, jadi mani, makkadami gurutta ko meko hati-hati, ajjenne no, apa manyamammo, macawe ajjennekengnge, nappa onronna makkunraie de nasigaru siba onronna roanewe. Iyami ko meloki bawa ya pendapatna Imam Syafi'i lao Makkah, insya Allah de tahajji tarewa. Laomi Makkah majjenne. Apa temmassu memang tau apa, sigessa siki makkunraie, rewa siki majjenne. Purai majjenne, nappai massu pole ajjennekengnge, sileppo siki makkunraie, rewa siki majjenne. Jaji de tahajji tarewa, laomi Makkah majjenne. Itu. Jadi ya pole Makkah pasti naisseng. Makanya tania jenne'na addusakengnge, jenne Imam Syafi'i ipake okko Makkah. Pendapatnami Abu Hanifah ipake. Ah, makkiro. Jadi iya tapahang. Jadi iyanatu ampai makanja ko engka fikih. Magai, megai pahang, kada, oh, wedding ipake ko kampotta iya, matu leang ipake, okki Makkah ipake. Wedding nasaba keadaannya darurat. Makkiro. Isappami itu. Iyatu fikih, Pak, nalengi jalur, makanya isengnge fikih mencari jalan keluar. Tapi iya ko degaga jalan keluar, kita keluar jalan. Nah, itu. Ya, makkitu. Nah, tu ampai mega hukum-hukum. Kemudian, iya, Pak, sigessa olina makkunrai aroanewe, tanniae mahram, itu yang membatalkan. Dan tadi istri yang menjadi perdebatan. Kemudian, yang kedua, menyentuh kemaluan. Faman massa zakarahu falyatawadda, nasa Nabitta. Nigi-nigi tau sentui karawai kemaluannya dengan telapak tangan. Ina masuk. Yasengnge telapak iye. Iya ku iya de namarigaga. Jaji iya ko engka tau, mata iro anunna na lekka'na mi limana napakkoangengngi, de nabatal. Itu, iyami ku iya pala limaewe nabatal. Engka pakkutana, makkeda maga ko anunna tauwe. Itu, nasaba makkedai okkoro haddesa, sakarahu anummu. Itu, iya ko anunna tauwe. Engka makkeda pada-pada moi. Nah, gitu. Misalnya anak kecil, pura jambang anak-anak atau pura teme, loki bissaiwi tanpa menggunakan pelapis, maga batal ga? Iya, iya nama masalah to. Engka napoadai makkeda de, anunna tauwe, anummu pada-pada maneng. Yang jelas naiya ro mukarawa batali. Tapi pala lima tanpa pelapis. Iya ko engka palapina makkostangangi, tidak masalah. Tapi iyaro tau yakkatenni anunna, de nabatal. Ko anunna tauwe. Itu barakna anunna tau takarawa, idi karawai. De nabatal jenne'na ero tau karawa. Iyamiro tau makkarawa, nasaba makkeda nigi-nigi makkarawa, de nakkeda nigi-nigi karawa anunna. Tapahang ya? Tapi niga tona tau tuli melo mappakkarawangi. Engka makkiro. Jadi iya penting. Jadi laki-laki perempuan nakenna hukum. Engka nasaingga iya ko meki male jalur amanna, anak-anak, tau maraja, semua batal. Orang meninggal, bahkan engka ko pikkinna Sayyid Sabi, aga sana, Fiqhul Islam wa Adillah tu, makkada, iya ko engka kamaluan polo, ne massaranni pole okko taunna, naikarawa tanpa pelapis, namu iyaro batal to. Manessa massaranni he. Kui manta sapi, engka to makkeda de, nangka je haddese'na Nabitta engka tau pole bulu e makkutana. Makkeda iya ko pura majjenne ukarawai kamaluakku tanpa pelapis umelo massempajang majjenne ga pemeng. Makke Nabitta aja na, apa iya tu muakkatania na lanro alemu manemmu. Itu ga bedana doccilimu agammu ko mai pada-pada moi. Itu. Tapi iyaro tau makkutana tau matoa. Sehingga tau panrita makkeda, de, berarti iyamiro batal narekko engka syahwat. Nasaba tau matoa makkutana, makkeda Nabitta de namarigaga. Engka kallolo makkutana tellu, makkeda Nabitta batal. Berarti engka syahwat nako tau malolo, ko tau matoa wedding jaji kan mata mintu nakakkangi, de namarigaga. Koni tu monro na berbeda pendapat. Nasaba dua memang to haddesa. Masing-masing menarik kesimpulan yang berbeda. Itu ampai makkedaka, iya ko mangkalingaki pengajian makkoe, idi manito. Bettuangenna engka matotu timbang-timbang makkeda, "Ai, lebbi amang je ko makkuye." Nah, itu. Jaji engka tu tau macapa, engka tu tau matika. Iya tau panrita itu matika. Cedde-cedde, ai, malah bahaya ko makkuye. Lebbi mui ko to majjenne, Pak magampang mo macawe to. Ah, iyaro. Yaitu menyentuh kemaluan tanpa pelapis dengan menggunakan telapak tangan. Tapi sekali lagi, iya ku iya lekka'na limatta de namarigaga. To? Engka lekka'na limae, iya he. De, iya miko iya maputewe. Batali. Kemudian, yang ketiga, man nama falyatawadda. Na nigi-nigi tau matinro, suroi majjenne. Wah, mega iya ko Jumai. Makkatobba teh. Engka to matinro. Imam Tasyafi makkeda iya ko engka tau matinro na matinro tudang mo de na batal. To? Iya miko sanrei atau menre uttuna siwali, ah, batal iya tu. Apa mage? Tania tinroe naseng pabatal i jenne'e. Iyaro tau matinroe ko mettu'i de nasedding. Sehingga kemungkinanna miyakkitaureng matinro kammai nemmettu de naseddingi batal i jenne'na, jaji ko manempel mui panta'na ko lantaiye, kan tattutu sehingga dia tidak kentut. Makkiro. Jaji iyaro alasanna. Jadi tania tinroe, kemungkinangnge mi weddingnge pole ko to matinro na de nisedding. Jaji makkeda Imam Tasyafi, iyana matinro tudang mo tae, de namarigaga. Nyampai ko engka tau sanre okko lirie matinro na makkatobba tae, suro lo majjenne. Apa sanrei? Apa iya tau sanre itu maderri tarakka orina. Sibawa tau nakka ajena siwali, katu tettong uttuna siwali, maddau-dau uttu. Ah, iya tau make tu. Jadi, itu tau make tu. Itu. Tapi engka tau panrita makkeda de, namo maga mamma natinro na te ko mettui nasedding to. Itu ni kare. Jadi, engka pendapat makkoro. Engka tau makkeda yang penting matinroi. Wah, iya marejjing. Yang penting matinroi. Tapi engka tau makkeda engka je tu tau de natinro, tattutu'mi matanna. Tapi makanja'mi parengkalinganna. Itu? Jaji engka metto tau, maga tau mappalarie, Pak. Biasa tu, biasa ki mappalari oto mella matae to. Mella matae tapi tadde paringerang. Ko cakkaruddu ladaki. Mella matae. Dena tattutu, tapi tadde paringerrangi. Itu. Jadi, di situ masalah, dikaji ulama itu. Tapi iya ko iya, ko meloki amang. Iya tapura matinro, assuki majjenne, na magampang mo macawe ajjennekengnge to. Yang kedua, nangka mo kesempatan ko to pura bang. Cuma engka mitu memakruhkan, narekko banni tenapa to massu. Jadi sebelum bang tauwe assu memenni. Nah, iya ko mattangangi bang tena tu isalai masigi e, makruh hukumnya. Itu. Bahkan engka tau panrita makkeda nacilakai tauwe iya tu alena. Itu. Ya itu bahaya. Jadi itu nama dikada bappi tai napa to massu majenne. Sebelum bang tauwe assu memenni. Majjenne. Jaji ko memenni, ajjenne memenni. Jadi ko tite makkeda, "Oh, macawe ni bang tauwe." Engka to tau purapi bang, nappa bappi mattangappi, nabaca pi ta, "Hayya 'alas shalah," atau "Hayya 'alal falah," nappa masuk, kecuali ko nappai rusak. Jenne, engka makkeda ko nappai rusak, ya ko engka mo kesempatan, onro ko jolo bali bangnge, nappa lo majjenne. Engka to makkeda, "Lono majjenne." Kemudian, iya dua, nappai tellu. Jadi menyentuh kemaluan, dua, menyentuh kemaluan, kemudian yang kedua tidur, man nama falyatawadda. Kemudian yang ketiga, empat, tiga tadi, menyentuh kulit perempuan. Kemudian yang keempat, yang membatalkan wudu adalah keluarnya sesuatu dari dua jalan, kubul atau dubul. Jadi kencing atau kentut atau buang air besar. Itu batal. Iyamitu mettue dua rupa. Engka tellu sitongenna eppa, ko kui patasopoi wi teppa, ko kobo'na. Mattigerroe nasetti mettu. Tapi mettu layase. Kan angin mato massu to. Biasaki mattigerro. To. Ettu mato iya tu, tapi de naddusaka jenne. Iyami ko yawai lalo. Engka to tu ettu de nalari massu, lari lao lalemmi. Eto? Biasa tu engka massau, ko naperreng, naperreng gi aro maga gi nangka maderri massau lao laleng. Itu juga kentut tidak membatalkan wudu. Engka to tu tau purapi majjenne na memettu. Engka? Iyana pura majjenne na meloni mettu. Iyana pura majjenne na pia melo tatteme-teme. Iyanatu ampai to millau alinrungeng ko Puang Allah Taala sebelum majjenne. Pamilo allinrungeng. Iyatu ampai mattausaki, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tomilo allinrungeng. Illau ko Puang Allah Ta'ala supaya iyaro setangnge. Padamu itu ko to memang sempajang, engka meto tu setang, iyanatu nasuroi Nabitta, Pak Abu Hurairah pura makkutana, "We, mage je utakkalupa lekko massempajangnga?" Makke Nabitta, "Oh, engka memang tu setang hizib asenna, massempajang pi te naganggui." Jaji iyatu tu passempajangnge, Pak, de napaja nonro setang tu. Nappa lao masigi jokka tu tuli nacciori, iya natama, namaccio toni tama. Jaji mega tu setang ko masigi. Itu ampai magampang ladde matinro mate aga ko ki masigi. Maka gampang, iyami ko makkandangi saliweng lettu subuh de nacakkaruddu. Neko ki masigi nappe je tudang. Makanya rukka teppakemi demopa namelo tu, magai setanna memang toha, apalagi ko Jumai. Iyanatu ampai Nabitta nattea ladde malampe katobbae, aja na malampe ladde. Magai, apa icapu-capu metti matanna iyatu tae ko setangnge, natinro. Natoga ko makkatobbai, tena maderri engka to kadua katulu-tulu nappa paja pakkatobbai. Itu katulu-tulu. Apa biasa ya itane ko jamaah naseng. Akkadua kaya katulu-tulu. Onro-onro tinrona ro. Engka to tau massempajangi natinro. Mattahayyai. Nametta mattahayya. Cakka tau cakkaruddu ladde, matinro. Matinro, apa engka meto tu tau ina manyameng ladde tinro, manyagampang ladde matinro. Payangka kasi kampokku, Pak. Maderri ko purani massalamualaikum te massikkiri ni, nappai mabbere selleng. Pak nappai moto. Engka. Maderri to aga, engka tu panitia wita baca, napaddangi lampu, nappa madde matinro cadi dio koro. Engka meto tau tu magampang ladde matinro matanna. Engka meto tau makko tu sigessana, depa je na sigessa ulunna engka gulungnge matinro ni. Lappana mo waseng mangerro'na to, engka meto tau makko. Iya le kemudahan, rata-rata tau make tu tau sabbara. Orang yang sabar itu. Itu na mega tu tau matotta riolo kong kanana liu bawang oko tu na matinro, kenro-kenro maccule na matinro baka de sabbara iya nanae. Tau malappa atinna, bettuanganna de tau de na mega sussana. Apa iya tau mega sussana, cia matinro matanna. Cia matinro matanna. Iya tu ampai tau mega sussana, cia matinro, cia metu matinro, Pak. Iya nangka tau mega newa sisala. Namo manre de to na make nedding. Iyana tu ampai tau panrita natteang, iya ko engka tau manre aja munennaki. Aja muappangaja ko manre. Apa lalo cakkomi tu. Pa engka tu tau, wah, napatudangi anakna sisenna manre nappai nanennaki. Aja muanu maccule, aja, de nawedding. De nakkenedding anrewe. Idi na je makko. Iya ko to manre nanenna bainewe, hais, namo ana supalakko de to na memang deceng. Itu. Itu namo ape cok lada mi ko tuliang kami mi cawa-cawa na massapu-sapu, hai, laba maneng. Makkitu. Jadi itu ampai engka memang to tu aga-aga ko tu Pak Bu diatur dalam agama. Jadi ini penting usampaikan, makkada iyaro maddusakangnge iyaro termasuk keluarnya sesuatu. Iya mi ko na, aga sana, mani, keluar mani dari dubul itu tidak batal wudu. Cuma kita diwajibkan mandi. Hah? Itu jadi masalah. Jadi makkada pekkoni carana ko massuina, na to massempajang. De na cocok to massempajang, harus loki dio. Aja takkada majjenne bawang nappa massempajang, tidak bisa. Harus mandi karena wajib mandi. Mega to tu tau masalah ko ramalang, purai berhubungan, nappa moto manre subuh. Dio yolo, namo de ta dio, ajjenne sunnami hukumnya dalam keadaan junubki, to majjenne nappa manre. To majjenne nappa minung. Apa natolak dalle'e 40 essona. De nabbarakka itu anreta mai. Narekko dalam keadaan junub ki. Jadi, yako puraki berhubungan, usahakangi ajjenneki jolo nappa manre. Ajjenneki jolo nappa minum. Itu yang paling utama. Ya, jadi, kemudian, jadi iyo na keluar. Kega pi engka to masalah ye, pendapatna Imam Malik. Makkada iya ko tau manre daging unta. Ah, ini saya sudah pernah bahas. Iya ko tau manre daging unta. Iya tau pura manre daging unta, batal. Menurut Imam Malik wajib berwudu, tapi daging unta ko masigi e. Na iyaro daging unta matangangi manre nangka tau mettu. Tapi iyaro nabitta de najampangi. Tapi sahabat e massappa. Niga ro? Kajili-jili. Iyanatu nakkutana Nabitta, makkeda, "Niga punna unta maraja supaya nallupai te ettu e?" Senna tama essae makke Nabitta, isininna pura manre daging unta lao mana majjenne. Termasuk pura mettu lao toni. Tapi de nakkeda Nabitta iya pura mettu lao majjenne, makkedami iya pura manre daging unta, na pura mana manre. Lao majjenne. Isibawanni majjenne tau pura mettu, tapi de gammisseng. Onro batena Nabitta subbui sirina sahaba'na lettu iya essoe degaga tau missengngi makkeda niga ero mettu. Apa kene napaui Nabitta makkeda niga mettu, pasti napenre limanna kada iya, tapi masiri. To, jadi iyanaro nakkeda Nabitta sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne nappa massempajang. Supaya iyaro tau mettue macio toni majjenne. Tapi lain waktu Aisyah naipanrei Nabitta daging unta, nanre, purana mo nanre, tama massempajang. De najjenne, itu buktinya bahwa memang daging unta tidak dianukan untuk berwudu, tidak membatalkan wudu. Imam Malik mi nasaba de naruntu iya haddesa. Tapahang ya? Makkomi tu. Kemudian, penting to sampaikangi. Engka tu isunnakangi tauwe. Sunnah hukumnya. Sunnah hukumnya itu berwudu. Tania wajib, sunnah. Kega wettu? Nomoro siddi, sebelum berhubungan. Nomoro dua, ko to melo dio. Sibato pura dio. Nomoro tellu, sesudah berhubungan badan, kemudian mau mengulang. Melo maddobolo istilahna. Ajenneki. Tapahamu ero to? Kemudian yang keempat, isunakang ero, sunakang ketika mau membaca hadis atau membaca kitab-kitab tafsir, kitab-kitab agama, itu disunnahkan untuk berwudu. Melo melakukan perjalanan disunnahkan berwudu. Memperbaharui wudu disunnahkan. Kega yaseng? Puraki majjenne massempajang mangaribi, tapi dena rusak jenne, tanatama issae, laoki majjenne pemeng. Itu namanya memperbaharui wudu. Laipakabarui jenne. Itu nanti bercahaya masuk ke dalam di hari kemudian. Apa itu jenne? Al wudu nurun. Itu jenne cahaya. Makanya engka nengka Nabitta mabbere sellengngi sahaba'e. Tapi ero Nabitta sudah buang air kecil. De naibali. Oke, bere selleng wajib ibali, tapi de nabali Nabitta. Mammekko bami Nabitta, tapi majjenne'i. Setelah itu Nabi berwudu. Purai majjenne Nabitta, nappai makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nappa makkedai Nabitta, "Saya minta maaf." Melo addampeng Nabitta ko sahaba'e. "Tadi engkau memberi salam, saya tidak menjawabnya. Karena saya tidak ingin menyebut nama Allah kecuali dalam keadaan suci." Tuh. Jadi, iyanatu dasar, make to panrita tau meloe massikkiri, usahakan engka jenne. Iyanatu la Bilal, Bilal bin Rabah. De nengka nassara jenne. Jaji, iyanatu yaseng jenne, istilahnya mappasiterru-terru. Iya nabatal jenne, na majjenne si, nabatal majjenne si, nabatal majjenne si. Na setiap pura majjenne, tuli massempajang sunna i dua rakang. Engka yaseng sempajang sunna jenne. Anu le megani pura jamai. Iya ko tamaki masigi makkopae, nama cipi-cipi wettu masanya 3 mani menne. Tania kabani, sholat sunnah wudu sekaligus sholat sunnah tahiyatul masjid. Tadobolo iniakna. Ndo? Tapi iya ko masagena mi wettu e, assempajang sunna tahiyatul masjid ni jolo, nappa massempajang sunna jenne. Nappa massempajang sunna ba'diyah. Qabliyah. To? Jadi, makitu sitongenna, makanya itu sempajang sunna, wedding tu igabu sampai dua. Engka lalo tau panrita nasa wedding tellu. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Apa makkedami Nabitta, setiap tama ko masigi e, sempajang sunna ko dua rakang. Pakaraja masigi e. Je yang penting massempajang sunna ko. Iyanatu ampai makkeda ko engka tau terlambat tama, de nasempa massempajang sunna tahiyatul masjid, boleh membaca zikir. Tapi iya ko de nabaca zikir, suruh bani tettong aja natudang. Iya ko massempajang parelluni, termasuk ni sholat sunat tahiyatul masjid itu. Ko massempajang parellui, termasuk ni sempajang tahiyatul masjid. Magai? Nasaba makkedami setiap tama ko masigi, sempajang ko, aja mulangsung tudang. Nah, itu. Jadi iya na de to natudang. Tettong mi okko tu, tajangi nasempajang na te, de namarigaga. Terhitung ni. Jaji engka tu tau panrita maloang masakka ko tu batena bicarai. Iya ko iya, idi mani bawang. Kega mita pake. Ento, aja mo tamala saulu. Makkeda maja na mega ladda, makko memettui malappa agamae nasaba mega pendapat. De na idi dipasala te makkeda. De na dipassiddi ro makkeda makko maneng mi, de na cocok. De na cocok. Iyanatu namega appangewangeng ko sirupami. Apa me macipi ni laleng yola. Iyanatu nakkeda Umar bin Abdul Aziz wettunna mancaji khalifah, nalai deceng na mega pendapat. Dibikene de na mega pendapat, macipi ni lino, macipi ni agama. Nasaba de na gaga pilihan lain. Gitu? De na gaga. Pada ro makkeda Syafi'ina. Syafi'i bawang na ipake. Manrasa ni ko lai Makkah. Ka de na najaji hajjinna. Makkiro jaji. Nasaba megana pendapat, nasabari ada pilihan. Makkeda pekko ni ko salai, Pak Ustaz, maka gampang ko salai. Na makkedami okko haddese'na Nabitta, "Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun." Iya ko salai batena tau panritae mala ketetapan hukum, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui lolongengngi dua. Ko ulama mo, iya mi ko tannia ulama mappangewa salai bawanni. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko tau panrita mappangewang onro ko mangkalingai, apa padangkami tu dallelena, melomi tu passiddi dallele atau mengetahui dalilnya. Iya ko tau panrita, iya mi ko pangonro bola rondang salai bawanni, apa namuti ko maccio to pusa. Pak de tu ga penyelesaian. Makitu. Jaji iya tu agamae de na sembarang tau baddi bicarai. De na sembarang. Tapi iya jamaingngi agamae sembarang mo, yang penting sellengngi. Tapi untuk bicara yasengnge agama de na sembarang. Pada muitu ko bottingnge, de na sembarang iya tu tau mannasu sambala gorengnge. Tapi iya tau manre sambala gorengnge sembarang mo. Tapahang ya? Jaji untuk makkibbuai sambala gorengnge de na sembarang nasaba engka bumbunna. Iya ko mega laddai pejjena sibalengnge cenninna, de tu nanre tau. Makko matitu agamae. Iya ko makeddo laddai bateta bettuanganna tagas laddaki, mega tu tau lari. Iyanatu namalappa tau panritae tu, malappa, oh, makko iye. Maderri to ka tau makkeda, malam maladda mana. De, nalengngi kemudahan tauwe supaya aja nalari. Pak biasa itanai, maga hukumna ko engka tau mappuasa na de nasempajang. Ko ramalangi to? Pappuasa, tapi de nasempajang parellu. De gaga makkeda, iya ko fikih mutlak mi pake, ina de muassempajang. Namo siaga tamu mappuasa, tette ko tama ranaka. Nah, iya ko to maponco akkalenna nasa jabanna peni jama na pada-pada mieti. Itu. Aja banna, apa to mappuasa de to tu ga tette muiti sa naraka aja bawanna. Makkuani tu caritane tu tau mabbunue tau 99. Nalommi lau tangnga ko tau panrita. Ikan dalam hadis, nakutanangi makkeda, engka mopa garo lalenna iya itarima taubaku, nasang aga memang dosa mupigau, nasang 99 tau unu, nasang ide gaga, namo acciddi tette to kisa naraka. De gaga. Nasang apalagi na 99, napaggenna 100. Naunu topa iyaro. Tau panrita naunu. Nasang lenjo na iye. Lette si, lo sappa tau natanaiwi, sanna naruntu tau panrita, natanai makkeda, engka mopa garo lalenna iya itarima tobaku, makkeda magai, nasang 100 ni tau unu, nasang iya ko toba tongeng mokko natarima Puang Allah Taala, namo apa darajanna lino tobamu natarima, dosamu natarima to. Naseng, wae, pekkoni tu pale aga naupigau? Naseng, assempajakko, natutupi ero kesalahanmu. Sempajakko, pigauko mala madeceng, bantui tauwe. Naseng, wae, masiri apa lo massempajang, apa natanre ladde te kana kade tu pabotoi. Sininna nu masalah kamano jama makkeda de, lette kampokko, aja mokkoi. Sappako kampokko ro mabela-bela, dega tau missako, ko poro matu massempajang. Eloni, berhijrah ni, lette. Lokko ro massempajang. Me massempajang. Na nappai okko lalengnge namate. Depa nalettu. Nappai okko lalengnge namate, mappangewang malaeka. Malaeka Malik pangonroanna ranaka nasawai. Sa narakai. Makkeda malaeka Ridwan, de, sa suruga. Nappangewangi. Iyanaro nakkeda Puang Allah Taala, napodangi malaeka, na de ukkuru'i. Iyako mabelai nallalengie, mabelani nasalaiye naiya nangujuiye, berarti mabecenni tu. Kemudian itai angoloanna mangolo kegai. Iyako mangolokkui kampongnge nasalaiye, berarti rewa itu pemeng, tapi iyako mangolokkui kamponna nangoloiye, berarti matteru itu lokko decengnge. Naitai mangolokkui kamponna meloe nalaui namate, nabirangngi jongkana jarakna, malliwengngi, ada mengatakan 3 hasta, berarti tellu jongka. Malliwengngi tellu jongka, polokoro kampong nasalaiye, macawe i nangujuiye naiya nasalaiyena. Makkeda Puang Allah Taala lise suruga, padahal depa gaga najamai. Nappai toba. Magai, maka pekku carana katama suruga. Iyaro tellu jongkae ajena nakka lokko deceng, iyamiro ireke deceng. Apa iyo na pabbua tengngana depa. Tapi nasaba magai jongkana ajena te pigau'i deceng, tallegga dosa pattamba appalang. Tapi magi pe nengka dosana makai galaddae. Makkedai Nabitta, iya tau madosae natoba, samanna padai ko de nengka namadosa. Jaji mapaccing manengngi dosana, mapaccing diputihkan, tapi engka decenna tellu, nasaba engka jongkana tellu. Iyamiro decengnge tellue nasabari natama suruga. Ento? Jadi, iyatu ampai aja mota nuladda kongka tau, Pak. Aja mota nuladda kongka tau masala-sala reke makkeda, "As, tau maga je iye." Itu penting. Jadi hati-hati ki, aja mota nuladda tau panrita itu begitu, memudahkan. Tapi iya ko pikki mutlak, hai, de, pake tasbih, neraka. De, iya manu, nama neraka. Nah, itu namega tau. Jadi penting ini. Saya kira iya naupangolongangi, taddampengi kapa, nasaba 20 menit, maliwengi cedde. Pas kapang okko, Pak Wito na sisala 3 menit okko ro sibakko. Jadi taddampengi ka, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pemangnge pamatu.